Nyang na keuseumpatan hana sie keu gurée-gurée ka geupeungoh ulôn tuan, malah hameh jih sigoe teuk tariwang sabab ngon ulôn tuan meusambong. Teutap meusambong, tajak duek sijeuem sagai, tacok phala bak Allah. Seandai taibadat 60 thon, han ék taibadat, Abu. Tapi pahala ibadat ka tateumé ngon hadir, hudur dalam majlis ilmu sijeuem. Padum malam na beuet i masjid, payah tamita teumpat beuet. Keupeue? Nyak tateumé sijeuem nyan hasil pahala nyang han mungken tapeubuet pahala. Tapi pahala ka terdata. Hadir gata, hai Ibnu Mas'ud, lam majlis ilmu, la taktubu harfan, hana tatumuléh. Taéh jeuet trok keunoe, tapi pahala leubeh daripada ibadat 60 tahun. Soe ék ibadat 60 thon, Abu? Han ék. Tapi pahala aneuk di pesantren luar biasa. Sangat-sangat. Watée jak bak kubu, jeuet neutôb ilée azeub karena mereka lewat kuburan ayahnya atau saudaranya. Mereka tiap menit, tiap detik mereka sedang mencari ilmu Allah. Ini kelebihan.